salni horo atumsa short circuit nagai hor basawi nukhuni bebak manikhini khamwi thangmani koktoma manei demshora kochu sorani MDC Direndra Debbarma Tangui naikha Longtrai Valley Dolai Tripura Monu Blockni West Jomi Sorani bisingo khopjak Vaishnav Ruwansa Kamini Bukhuk Mangal Laxmi Tripurani nok Thangnai horni damtisa jorao atumsa short circuit nangai hor pasai nukhuni bebak manikhini khamwi thapla jamani koktoma mani phasalo nainani thangka demsora koju sorani MDC Direndra Debbarma tei kamini lukuti bodolni phasingti tongthai nokpo Tangui rikha Bukhuk okora Mangal Laxmi Tripurano Belai hambai poila ini news media rok no kabat khai phemani bagui jong tini o jagao phaikha among khable 7 nong demsora kochusora constituency ni andaro west jamisora 5 number ward I jagao mia horo achomsa ani toy kalayo borong gunangjuk tamsikhamu mongolokhi Tripura Mia horo tamujani ungoi borobo saimia nogo kurui baka ke tondogo thangjak hor nangkha nogo hor nangoi nokni manui mungsamung kalanglia ya hor nangkhangke tu jung saimano mungsong bati rui maya bini jagani kagos richum maituk muituk rang puisa bebab joto mani khamai thangbai kya moni bagai jora keset ni bisingo phano Tini jagao khobor ang phungni jorao khanawai ma phaika thai tini hai jora nuk phaika ge tabo ko famous jong oro tini elaka protibesi rok emergency babe botong drop hinai je nok tanglai tonglayo borong belek ani khabai khokbai hambai do ebong ang বিশ্বাস khalayo borong no taibo tudul na hine o borong bini duk supni jorao tabu dukni jorao borong logere nai tai ang oro tini visit khaika phai naimani yagolo mungsamung kurui moni bage belek khairoman singsa ang thasingo oro tongoi na ang kaisa ani sinimani dugano bang kol khlaika ang oro nok ni bage nukung rok ni babo khlaina je mansa nikai tabu thakjarati tanani nungnani bo kamu kelaiman ang abo kanani bisingwi do automatic lang kalaine susung sampai